E adesso ho mettito il dito perché io devo andare a riprendermi la cosa Cioè perché io non c'ho la grazia più che altro Eh non è questa grazia allora Eh no la tua grazia no devi tornare indietro dall'altra grazia vai Allora vengo io di te Mi trasporto dall'altra parte sul diruppo Gran Tempesta Yes Ok Metti il dito Quando hai messo il dito io metto Ma cazzo si chiamano questi I diti torti di qualcosa Devo caro Enrico Bond vai Io devo prendere un po' di oggetti qua Vado sca Sta arrivato incazzato arriva Ma no ma no Ma figa non ha neanche trombato Guardo quello Guarda te guarda te guarda te Oh depredato un fungo Dardo del vassallo Adesso no io faccio così Cosa servono le farfalle a ardente Eh non me lo ricordo Per fare le frecce scommetto Non me lo ricordo sai Vabbè vabbè Non ho ricordo di questa cosa Ok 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 Andiamo va Andiamo a frecce Eh sì non ti preoccupare Hai visto mai che non l'ho mai fatto sto pezzo Così Ah mori va Mori anche tu Allora passo da dietro a prendermi un attimo gli oggetti Sperando di non morire da quelli là E va a cagare Ciao No No Aspetta che questo qua scende Ah sì vedo Combattiamo dalle scale Scusi Scusi permesso grazie Non passavo sono Ok andiamo di qua Ogni volta che vengo fuori qua Stringo le chiappe E chiappette eh Ti dà un senso di Adesso cado e me la piglio nel sedere Sì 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 Eh sai quante volte è capitato Sto a piegare Qua sotto c'è un oggetto che non ho ancora preso Aspetta eh Nel frattempo ne approfitto per prendere tutte le cose Sì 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 ma l'ho preso anch'io prima Che mi sono perso Allora ho visto un oggetto che però Quello non l'abbiamo ancora preso Né io né te mi sa Quello sopra Eh sì Lì sopra Ah ma quello lì è il martello Eh quello che prendiamo dopo Eh l'ho preso io il martello Eh sì io dovevo ancora prenderlo Ok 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 boh Entriamo qua dentro Cidiamo sto strunz Chi s'ha visto s'ha visto O strunz O strunz O strunz Iìì Eh ho capito Iììì Partiamo bene oggi eh Siamo belli gritosi Siamo venuti a lavorare proprio bene Abbiamo fatto la colazione Pausa caffè Cacca l'hai fatta Questa mattina ha detto è un bel giorno per morire Porca puttana però Stai a cagare E voilà Oggi volevo portarti a prendere un altro oggetto Figo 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 Che poi ci divertiamo Ma non ci arriviamo Oggi mi sa Talismano della spada curva Mettiamo non so cosa fa Ma va bene potenza Contra attacco in difesa Bene dai Quando ho usato la torcia Non mi vedo più come spirito Tutto arancione Mi vedo normale E certo perché sei tu lo spirito adesso Sì Sai che lo spirito è arancione Tipo Ah quando lo usavi prima Eh No Ah no Tu non ti vedi arancione Ok ok Esatto Mi vedo colorato Come se fosse una Il mio mondo Ok Allora Di là c'era una cosa da prendere Vero si Vado a prendermi il martello Un attimo dai Sì Anche questa Quella lì lì sopra Non so come prenderla Mi sa Eh vaffanculo Lo sapevo che mi pigliava Mi curare Tutto le frecce? No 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 È andato Ok Ok Un oggetto qua Grasso incendiario Qua c'è uno Ma dovrei fare Abbastanza in fretta Farlo se non sbaglio Ce n'è uno Ah no ce ne sono due qua Dovrebbe andare giù Abbastanza veloce MENTE Vengono andati in mano Oh Porca di quella Sola E pa cagare Va È il tuo scudo di merda Oh E che diamine Ok Di dietro non mi ricordo cosa c'era Qua non ce n'era uno Ma l'abbiamo già ucciso Martello di pietra Non c'era più niente qua dietro Ah basta Non c'era niente Ah si può scendere Andiamo a finire Dove eravamo prima Fondamentalmente Non serve a niente Boh Possiamo andare Ok È stata una lunga giornata Questa Ah si è Ma io non c'ho vita O sbaglio Tante cose No Non c'è vita Perché Non c'ho vita No Non hai più finito le pozioni No Ma quella lì sopra La mia vita Veramente No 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 Sei pieno di vita Ah Perché vedo la barra Ah ok ok Vedevo solo una barra Sreminzita Senza niente E ho detto Ma che cazzo Ma quella lì è la mia vita Veramente Invece La barra No sei pieno Sei pieno E no no Infatti non capivo Ok Allora la zampa di gallina Che ci hanno dato prima Io che sto continuando Io che sto continuando a trovare Serve Quella dorata Per avere più probabilità Di trovare oggetti E Quella Argentata Mi sembra Serve per Prendere più rune Se non sbaglio Quindi quando uccidi i mostri Ti danno in teoria Un pochino più di rune Ma lì dietro Non c'era niente No C'è il simpaticone qua Niente Io non ho Devo stare L'attenzionato adesso C'è la gomma Vai da lui Vai da lui Che ti vengo dietro Dai Inchiappetto dietro E invece no Inchiappetto a lui E stai fermo Sennò come faccio A farti il critico Che diamine Me ne vado Ciao È stato bello Scusi Non volevo colpirla La schiena Con un pugnale sanguinante E la miseria T'hanno picchiato Da piccola te Che sei così nervoso Vai di là Esatto Fa la maggioretta adesso Che siamo in fiera Periodo di fiera Toto Dai che io non c'ho più vita Devi morire Ma va a cagare Bacca boia Io sono morto Bene Tu sei morto malamente Vabbè dai Ci vediamo sopra Alla grazia Dovrei riuscire ad arrivarci Tranquillo Abbastanza Sì sì Qua Sono già arrivato Eh Grazie al cielo Adesso devo fare cose Tipo livelli Solo mi facesse entrare Nella grazia Perché non mi fai Vabbè Non ci credo C'è un pezzo di merda Ma che palle Ma cosa vuoi Dalla mia vita Cos'hai Ti faccio l'inchino Ti faccio anche Faccio l'inchino Facciamo un combattimento Eh Facciamo un combattimento Come si deve Vai Partiamo Sei giù Ma che ne so No no Sono dal Dal coso Ma C'è uno che è venuto A combattermi Scusate ma io Sono una merda Schifosa Perché devi venire A rompermi le palle Ma cosa sta facendo Sta provando a parriarmi Perché Perché sei venuto A disturbarmi Porca miseria Ma non puoi andarti Da un'altra parte Io sono uno sfigato Niente Deve farmi I perry Non ce l'ho Lo scudo Per fare i perry Abbi pazienza Eh Curati sta ceppa Io lo sapevo Che eri uno stronzo Non devi curarti Ho fatto l'inchino Non devi Porca bacca Perché cosa vuol dire Quando fai l'inchino E no Eh Sì Vabbè Ciao Niente Praticamente Questo qua è venuto A fare un duello No C'ha un'arma figa Tutti i cazzi Tutto quello che vuoi Se fai In teoria Se fai l'inchino Durante un duello Fai un duello Come si deve Usando Eh vabbè Vaffanculo E Non ti devi curare Praticamente No Fai un duello Anche pezzo di merda Questo sei curato Io non c'avevo vita Non c'avevo cazzi Eh vaffanculo Va bene Se non altro Sono già qua Ma non posso fare il livello Dai Metto il dito eh E c'è la grazia qua Sì sì Dalla grazia lì Faccio solo il livello Mi mancano ancora Un po' di Rune Ok Adesso le prendiamo le rune E ti Ma che Vengo io Vieni tu No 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 Facciamo la tua partita Dai che ti faccio fare Un bel pezzo adesso Faccio fare un bel pezzettino Ovviamente da qua in poi Vai avanti tu eh Sì sì No Come no Eh Messo troppo vicino il coso E vado sulla grazia Dai c'è la croce Per cambiare l'azione Ok Ah Tu esci da questa porta E dici Non è un buongiorno Per morire Eh sì Hai già visto cosa c'è più avanti No Stavo andando ma No Allora vai Va bene Vai pure Vai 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 Qua giù C'è qualcosa C'è un mostro C'è un boss Qua giù Non possiamo ancora andare Qua giù Ah Ma io volevo tornare Dove eravamo prima A far cosa Dove c'erano Gli esuli Ah sì sì Dobbiamo fare ancora quel pezzo Andiamo Andiamo Sì Vieni vieni Andiamo Adesso siamo pieni di vita E non mi ricordavo più che eravamo morti lì Morti barbaramente come dei cani tra l'altro C'erano proprio ammazzato di brutto Stai zitto Ma stai zitto Ma non devi rompere le palle Stai giù vai Attento Attento a quello che lancia Va bene Sì lascerò lì Non ci fa niente Allora Mille e una runa C'ho Sapete chi che mi ha dato quella runa Allora dove lo stronzo Che Uh perfetto Ho preso le mie rune Ma che bello No che palle Ha trombato Ha trombato Eh ha trombato Va cagare Dai falli venire Oh pezzo di merda Tosca sto pugnale Quanto è figo sto pugnale Tosca sto Certo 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 Ammazzami pure Sì mi tira la bombetta Mi tira Ma vai a cagare vai Non posso più fare niente Non posso più fargli E basta E Che cavolo Fallardente Schinieri da esule Ho fatto tutta la divisa da esule Mi sa Cappuccio da esule No non c'ho il coso Quindi non me la cambio La tutta Ma è sto ancora così Mi coro Quasi c'erano degli oggetti C'erano delle cose da prendere Forza No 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 Non vedo niente No Dietro lì sopra C'era sopra Sopra il palco Qua c'era con un oggetto Basta Dove vai Che cadi Stai attento Ma qua si può andare a prendere delle cose Mi sa sai Ma sai che si taglia Mi viene male Si taglia Si taglia tutto un pezzo qua Che lì dietro però non andiamo Perché non mi ricordo dove andiamo qua sai Non andiamo Ma no andiamo Continuiamo da sotto Perché devo portarti da una parte Ve lo so vedere che c'era qua dietro Ma qua dietro puoi andare Non so se c'è qualcosa Però basta che non cadi Qua è tutto esplorabile No qua dietro non vedo niente Non c'è un oggetto No neanche nel lì No Andiamo allora andiamo Vedi non cadere Non mi cada adesso però Ok andiamo Esatto Eh va bene Sicuramente ci sarà qualche passaggio segreto da fare lì Poco ma sicuro Ma noi adesso andiamo da questa parte Perché c'ho altre cose da farti vedere Andiamo Un mini boss da sconfiggere Che ovviamente non sconfiggeremo Ma lo faremo suicidare da solo Vieni Davvero Mi garba Vai vai 8000 e passa rune cacchio Non devo morire Eh no non devi morire Vabbè ma facciamo in fretta Eh non devi morire Uh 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 Custia Dannata aquila Sì abbe Oh ma che cazzo fai Bella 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 lì Che bello sto pugnale E' bellissimo sto pugnale Vai vai Aspetta che ci lascia un'altra aquila Oh adesso le vedi eh Adesso le vedo sì Eh Hai imparato a vederla adesso Mi chiama dove gli è passato Ma non l'hai preso neanche per sbaglio Meno male che sti cosi esplodono Sei pagata No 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 Vabbè non lo so eh Com'è però Occhio Lanciano i barilli esplosivi questi eh Eh ho visto Stai all'occhio Stai attenzionato Vai mori va Adesso vediamo Quanto ti fidi di me Vorrei dire poco Eh Però Ah non c'è più nessuno Aspetta Aspetta un attimo Puoi controllare qua Pi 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 C'è un altro oggetto Sono oggetti Eh ma perché sono venuto qua Eh vabbè ma allora Che coglione Adesso muori Adesso muori malamente Io lo so che muori malamente Meno che non ci muoio io adesso Come un pirla qua con questa Abbiamo Massacrata Oggetti non me ne dai niente Io quei pugnali lì non li vedrò mai più Dove vai tu adesso Ciao No No Sono qua Sono qua Sono qua Ma cagare Venga venga giù piano Ma venga giù eh Venga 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 Raccolga cose Se ci sono cose da raccogliere Oh figa Non mi ricordo più dove devo andare adesso Non c'è niente Non dirmi che siamo bloccati qua adesso eh No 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 Figa aspetta Ma vero Ah no qua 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 Vieni Devi venire sul cornicione eh Non ti buttare in mezzo Ecco Mamma mia Ok Ok boh Andiamo Piano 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 Vedi cosa Quale mente malata Questo l'ho scoperto io Sto passaggio L'hai scoperto tu? Sì questo l'ho scoperto Cioè non sono andato a guardarmi Le guide o cosa L'ho proprio trovato io L'hanno scoperto in molti eh Sicuramente Però Vai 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 giù Vai giù Vai giù Eppure vai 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 Che hai qua Non dovrebbe esserci più nulla Se non sbaglio C'è niente Qua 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 vai Vado giù Dai vai giù Vado giù Piano Porca troia Ok Madonna Cosa c'è Perché non sono morto? Eh vabbè Perché questa roba qua C'era i cespugli Vedi Questi cespugli qua Non ti hanno fatto morire Mettiamola così dai Ah bello Mettiamola così Dai moris Carabeo de merda No no Non cadere Uh Cenere di guerra Salto tempestoso Ok Ah quello lì è cattivo eh Quello è cattivo in culo quello Bene Ma proprio tanto Allora se ascolti me corriamo Aspettiamo che passi Poi corriamo E tu seguimi Tu corri Ah quello Tu corri Corri Dimmi tu via Eh Arriva uno Cazzo Tu corri eh Corri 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 Tu corri Tu corri Non farti beccare Salta piuttosto Ma corri Figa Arrivato proprio qua E' uno stronzo Maledetto Figlio della merda Corri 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 Ma che cazzo vuole questo Ma vaffanculo Eh attiva la cosa Attiva la cosa Dov'è Dov'è sei finito Attiva la cosa Sali su Sali sopra Devi andare in mezzo Ma che cazzo vuoi C'è il pulsantino Vai Vai su Vai su Sono tutti qua Sono tutti qua Vai su Gira attorno Che magari cadono Bacca boi Adesso devo tornare lì io Porca di quella miseria Ah che palle ho Ma sta gente Non si può fare i cazzi Suoi Vieni a romperci le palle A noi Eh sono morto Ciccio Eh vabbè Ci ritroviamo Qua sopra Dai Eh mi fa anche l'inchino Anche Eh un pezzo De merda Metto il dito Dalla grazia Eh Un po' più indietro Magari E si va Io nel frattempo Vado un po' avanti Perché Devo farmelo poi Anch'io sto pezzo Direi di correre La manetta Adesso O no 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 Questi qua Sono pezzi De merda Questi falchetti qua Sono pezzi De merda Già falli Attentamente Bacca boia Bisogna rifarsi Tutta quella strada Per tornare giù Eh si No perché Quello stronzo Girova le palle Che doveva venire A romperci Le scatole Ma baffa Ma proprio È arrivato Proprio giusto Eh Easy Io le mie rune La Minchia Tu c'hai pure le rune Lì Ah Uccidi quello Eh Non ci arrivi Col pugnale Aspetta Aspetta Scoppiare Tutto ha fatto scoppiare No Dai mori Merda Ok Andiamo Tu l'hai schiacciato Aspetta L'hai schiacciato L'elevatore Là No Non l'ho schiacciato Non sono riuscito a schiacciare Sì È andato su Vieni Vieni No Eh si eh Ma Non ho tirato la leva Non devi tirare la leva Dovevi schiacciare il pulsante Vieni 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 Aspetta un attimo Fammi un po' vedere Guardalo qua Guardalo qua C'è? Eh c'è C'è Vieni Vieni Ma meno male che mi sono ricordato Vai Andiamo sotto Eh si figa Mi ricordavo che l'avevi schiacciato Ecco le mie rune Ok vai Piedi la rune Perfetto Le prese eh Aspetta aspetta Fai così Le ho prese Vieni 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 giù Vieni giù Eh no Sono andato su Ma figa Devi spiegami cosa vuoi fare Eh vabbè Tu non ti preoccupare Io faccio cose Aspetta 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 che vengo giù Due secondi Sono andato in culoni Andato Aspetta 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 vieni Vieni va, andiamo Eh sì, perché è buggato questo Se non l'hanno risolta Andiamo bene, se l'hanno risolta Sono cazzi nostri Oh via Figa, figa Via, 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 via Scappa, scappa, scappa Mi ha toccato una volta e mezza Mi ha distrutto Dai vieni Vieni se c'è il coraggio Pirla, pirla di un pirla Vai Ok, perfetto Possiamo andare su Mi sento molto bene Mi sento adesso Vabbè Siamo anche un'ora e mezza, cosa dici ciccio? Sì sì, possiamo anche staccare Direi che il nostro l'abbiamo fatto Sì E la prossima volta magari Anzi, me lo faccio poi da solo sto pezzo Vado a prendermi quello che devo prendere Mi rifaccio sto pezzo qua E siamo a posto Che fighe che siamo Eh, guarda che roba Che fighe che siamo Eh Beh, io direi che oggi abbiamo dato Cose ne abbiamo fatte Armi strane ne abbiamo prese Esatto Sì, abbiamo fatto un sacco di cose fighe Vado, grazie Bene Qua ci salutiamo Me ne vado È stato un piacere Grazie Super Wolverine Rocco Ci vediamo alla prossima Boh, me ne vado Mi sono rotto il cazzo Vado a faccione Bene signori Siamo giunti alla fine Grazie per Essere stati Con noi in compagnia Speriamo di avervi fatto un po' ridere Un po' di Un po' di Come si dice L'intrattenimento Vero Rocco? Eh sì, dai Un po' di intrattenimento Speriamo di averlo fatto come si deve Sì, infatti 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 E quindi io Vi saluto Ci becchiamo alla prossima Rocco Sì, alla prossima Bye Ciao a tutti Ciao a tutti e grazie Ciao Ciao